Wow, hujan coklat. Unboxing paket, ternyata isinya corndog rasa coklat. Siapkan minyak, sebesar kepala saya. Siap meluncur. Sampai. Udah mateng, jadi lebih besar. Corndognya kasih coklat dulu biar lumer. Wow. Hujan coklat lagi, makan. Mantap. Taburi lagi coklat, makan lagi. Mantap. Taburi lagi coklat, makan lagi. Bibir saya sampai sakit karena saking besarnya. Lumer ya. Berlumuran coklat, makan lagi. Mantap, sangat panjang sekali kejunya. Kepala kalian jangan ikutan tangga ke atas ya. Mantap.